Paman do keplak. Siapa nampi? Bempok. Do kedo paman do keplak sudah ganti paman. Oh ya, aduh. Bang lu lah ngacem. Kita yang best na Jawa doang. Ayang. Nonton. Nano nane to. Ajang murto. Ki doyon. Yang beli ngacem teh nake kukulo dah, Pak. Doyon beli sampunang mebosan simpatnya ya. Nah. Tolong. Sampun apa beli? Aduh beli. Mama tolongin mama. Nah, jadi bapak tawaran sana nak. Mare nyoreng bang abah ka dini kadena lagi Pak Iwe. Bulu kini bikas ke anu ngundang kan? Bulu kini. Ini ulah aku ngundang di bang kan? Oh iya. Paman. Lihat. Yolas wajang di lembaran teh mama. Enggak, di balik cetek bang ini. Si paling kene mula. Yang makejang bangkau di dia hidup menang. Daya ngaksi satu duit nih. Sambat presiden berjam. Bang. Iya, udah dok akan membela pasti kembali ke peti. Oh, mula waket dok hengken, nyertai hengken. Ini lah kalau dia baca ini. Jenang gue ini ambil. Tentang tamu sana biasa mana ya? Ngapi ratu aku? Siang atuh. Sekarang paman kali. Hah? Kali. Dan terus pedagang. Aduh, buang meleset. Paman kali. Aduh. Kengket paman. Aduh paman. Waduh. Kengket paman. Nenten wendon. Saya ngadu. Lamun sing atuh jemak bagian ini Jangan paman. Doa paman. Bahkan wendon uning pada. Udah. Tinggal gue. Ki Agung tulungin di tiang beli. Tulungin beli. Jangan paman. Dodo, apa jenengan gue atuh dodo. Napi sana cingak-cingakin beli. Nasi dijauh. Nah, nu misi ben duang tebeh. Sampun na mau sang ajengan malih. Beli sampun mango ke Sengkala. Akan digai beli raw. Yen dan sampun ikaminap sampun napi penadosan. Sing san sinawang pangeraso nang jipeser dogo. Nasi ini dijobe nur benduang tebeh. Ciplak. Ngerodok. Oh ngerodok bohong sih. Kenapa cing ngerasa ngerodok itu? Oh, sanun nunas ye. Jajan, jak mesriak kan. Tawang ci. Cai bangun nasi. Tamiu ini sing ada lem. Nasi itu mesti serano mesti cetek. Pangsi doci bangko nyelekete. Yang sing ngalang gelah teko mati ci mare. Mati di dia dan. Benar. Kena mau kena mana
None nungunang, pang sido cibangko pangaluh penang hitungin somah. Mati di tiang. Benar. Kecedek. Kurang di tiang ada ngitungin. Benar. Nyen balik ngitungin. Diwasa ke sampai. Segar cai. Waken nendang ibom makacos. Kewala ane sakit kali dawa. Cai sing nawang rasang sakit. Weh, Apa ya? ngawak cai mau bertenang. Nyen cai yang cai. Menyentuh. Ni pinaku muda ning jagat bujo negara kawan cai. Apa madan ketu? Weh cai cilemu. Sing cai nawang muda ning jagat bujo negara. Pangtawang cai. Wakil raja jagat bujo negara pangtawang cai. Raja cai. Benar? Nenen. Nyen cai. Pepadan patuh tegake wakil raja ane undang cai raja Sunyantara. Engkau si kedek. Mirip cai sing nawang. Apa tujuan wakilnya awinan wakil umang cai. Sahe cai dia cepet ini. Pernah jadi ngomong dia? Cai sing pantas lah kurang jege buka keco. Wakil yang pantas. Benar? Ane pantasnya. Wakil maru pantas. Puyo pantas cai ngamon kuranan. Kemudian wakil jadi ngamon somaya. Keke kena cik. Hei, sing kodingan cai. Surya kena cikin banyak-banyak ke. Sampai kisah asing lah kurang ke keto. Wakil Surya Kena. Benar? Sawire sing asin sing Sing- pantas. Dong wakil Surya Kena. Apa cai Surya Kena? Keke kena cie. Aeng. Kumen. Matelo. Tinggi sampun cina ya. Kau sesan kodok. Dewa sang saya. Kadang takut. Nen malu. Lak nani bom mesiat pedek. Kal mesiat udah mau nih. Kano ngenano. Lo seman manu bertarung. Kumen kang undangan akar mesiat. Perkelumnyuk limone. Adi misi kal mesiat. Ngentang lengan. Nekas sang gemolang adi misi pekrunyuk beran. Kes. Adi minyak misi kakak setnya beran. Ulian kere ken. Sing ada diimpalin. Heh. Angka cai siap. Raja pojok puli negara. Ngawak cai maunya makajang pedang cai. Bong bangko payo hidup atman sini semua paling. Ane orang cai. Satu duit ni. Benar cai dengan rebut nak. Kekan dia cai ni. Wakil meraja perang. Muluk dah. Di tambangan jani gelas yang mempisalah ken cai beranti melan yang dewek melan yang somah cie ke wala tambangan jani jelema ni dah dua tu sing cai lah do mana gelak ni patut ngarepin Sempadas. benar melang ajak ada dia Adi, melang mengkap do di galang-galang ni. Ni ada raja uli pojok negara. Bodinga cai. Wakil yang pantas melawan cai. Ane pantas mula ni nana. Aden cai ni. Benar, yang wakil bakal ngelawan cai. Sina wakil kalah. Bagong. Indah yang aksi satu duit.
Cai jelema rare teko mai. Sing buman saya bakal ngejodang bangki. Mirip merasa kin dewek kini subhano, merasa mirip kin bok papan sini mesti belajar. Mawinan bani cai ninja jagat bojo negara ni. Again. Wake sing jumuh, wake sing yang ada ning dewek bak. Tekan wake mai tuah pepatotan. Mapan ada soal patong unang dewek wake pang teko mai sing cara bikas sini. Teka dinding ni sing kesatria pelaksanaan cina beri cetik kangon nyetik nyaman wake. Ye mulu kesatria lan pada dengan omongket kuat janan ci wake sekal mengkiri ketapak karepin ukuran ci ya. Baik. Setonen cai bangko wake dot nawang dijo cai man soleng gitu. Soleng cai. Ye sing benar pan cai matu muek bungut cai ni. Nelek matan sialah mata udang polon sia. Bara lengan si gede-gede wake cerik kal melaip kan sia. Prabu Bojonegara. Yen cai dot nawang ni sing ada lian leluhur wake nengelakan. Wake di patut perti senanan, patut munut, patut niwakan rikala ada manusia melaksana corah pangcinawang. Dengke leluhur cai ni yang sing panang maling di cuma tu wakil yang lapang tawang cai deh uyak wakil ngelah oh cai kang rebut soleng di mana wakil ni yolas yang mulut cik kesehatan jorang wakilnya bau kering Yen saja mula cai ngelak patut nyidang cinyemak di liman wak ya. Dokong, itu yari tau. Dan ini menjanin di alas. Niki sampun tukang setrum Ini kejang bakat pencanin cai sesunan wak ini. Cai jelemu tekan keadaan wakini bakat bencai bencani merasa dewek kini ngolah senjata utama di sana karena lancai ngon pada sentokan oh ini keluarga Cimardado teke nangatak mekejang wake sekal mekirik rerebutan wake sekal nah keciliran bunyi cepat nih wake pada dia kan wake sekal woi doi laku sana mako Kena potongan tadi. Tungkikin pikiran tuh. Dados keris pusaku. Dados ya. Sampun nabi dados sampun nikah. Dah kacau dia. Bangke tendas dia cepok. Aing kedek cing ikel. Dewak cing out keris benci memaling adok kang cimecian. Cekang. Eleng-eleng Koreang titian. Napi mawinan beli dados ase. Pacang yang kalian sekian titian. Ari wawu titiang ngilingin punika pejenengan bumanti mawin saking kuri kawan. Tadi sapu napi pekayunan beli. Kawinan bani beli melaksana anikan batut marah pada kini lagi video ni. Apa ni dewa mata tuan ngemaling penjenangan beli ni. Yak maka soling beli ni. Napi? Dewa ni ngemaling saja ni ngatur di paman aku. Nikayang. Titiang kasih nanggah memandung. Benar. Penjenengan beli ni kering kuri kangil. Yang yukti kadi pawacanan beli. Titiang memandung. Dos anak sios sana mak. Inarang punika surian. Wendan naratu lu agung gede. Mangkin dados jatmone puniki sane makte. Beli
Saasa ngeruntuhan wacana kadi sapunika. Yang orang titiang medaya corak, sapa sira sane ngaturin. Manut tegene ngatur pisan. Di paman aku ngene orang sia dewa ning maling. Kerajo pisuna yang sapunika ini kan nyokor dewa aran kuaku. Nih ada panjenengan dewa nang kapunut ban beli. Sangkane ngatur-atur di paman agung pakai dewa nawan. Syah. Pikayong ning pikayong na kuaku. Beli netan presiden ling ring raga. Ring kang mohon kadi mangkin. Kadi memelok yuk di pemangkin beli. Kau yakinipun titiang tan wentan memargi sapunika. Tu kapan titiang pacang purun memandung? Doning titiang sampun badue. Sampun kapaica talar kadi puniki. Nah, yang sebuah kita kopi kayun bantis. Mau nih nang pikau ini. Menawi beli lali ring bisa mani dana kelingsir. Boyo ke punika. Pusaka mau tamu. Sejauh ini warih. Puri kanginan kaping kalih puri kawang. Tan presiden pacang munut. Pusaka ni punika. Ini mungkin dah dados jakmane puniki sene mak. Ampli kamar dakon malu. Sanang cokor yo netes anake puniki aran kuaku. Saya samorane puniki. Di belangan jani wakil dot nawang tekining dewe cai ini. Nyin sejati ini cai ngelapanake. Awenan cai bani. Kaho melaksana pami ngabesuling wakil. Yang mulai dijece. Yendot mula kanya sedang buat soling ini. Ni sengadalan pebang pekak tiang ipun iano. Ya tokocap ni malu sengadalan ni ngurupaka dewek tiang mempaica merupa busana. Merupa pakaian yang ada di sejeroning keban sokasi toreng ada soling ini mencelap di tengah ni. Di subah di lantas ketundung memen tiang mulai dipuri memonok di tepi siring jagat Bojonegara. Itu lantas ada pebang pekak tiang pangsida tiang ruruh ajen dia ni ngurupaka dewek tiang. Maka cina ni bulan-bulan yang tiang ruruh kemamai. Ada pebang berupa soleng torciri buat cirene sing ada len di sejeroning kuku nakan ida ajen dia reneng-reneng cara kuku nipuni singa sapunika Kengken. Ajen cai ini reneng kukune waluya kukun singo. Memen cai ini. Ampurang pisan pengerau titian langgiano ring haji sampun udang bulan titiang ruruh haji wawu pacunduk tuaning wenten pebangipun di pamananu pinaka pekak titian mangkit puniki aturan titiang ring haji iya nenten haji sida ngangke ngelingin atur titiang pademan titiang haji Nih. Di belangan jani doh dewa sangat. Nak muluh tua haji muluh ning rupako dewa. Tuh. Tadi. Okan haji nih putra dia itu. Putra cokor dewa. Kuliah keponakan ni dewa hadane. Ni jani sangat haji ini dewa. Muluh haji ngapa beli muluh ngapa sengkala di sira haji wantah haji ni dewa ini pun tahu sayo kinana puniki ya kocap haji nueneng rapi panggo titiang kesangsaraan ini kering telengan wana kebayang-bayang atuk papatih duwe niri lima kejang mawit uling diyi paman aku ayo watase Ipun apun mangkin karena nanti kiring sana makin tingginan membawakan dari balik. aku makin ngiring wawane doning wentan wicara kadi sapuniki ngiring ring kuri malih jalan di bawah jalan sampun sami ngiring ini